Jú, sportþátturinn ennþá með ykkur hérna á þessum mánudagskvöldi Klukkan orðin 10:30, mánudagskvöldi 7. oktober Og við höldum áfram í, já, fjallin köruboltan Og nú ég komið með á línuna Hallgrím Brynjóðsson, þjálfara Hamars í Dóminus deild Kvenna Þær eru nýlegar í deildinni og Hallgrímur ábyggla búin að vera á fulla undirbúa liði sitt ekki satt, Hallgrímur? Jú, það passar Og hvernig hefur undirbúningunum fyrir átökin í Dóminus deildinni gengið? Bara svipað eins og örglega öðru liðum. Já. Eitthvað meðsli og svona mis skemmtilega gleði. Já, svona skemmtilega hitt. Já, ég meina þú veist, þetta bara allt fyrir leiknum. Já. En nú hefst, já, Hamar komið aftur upp í Dóminusdeild sem mikið gleði fyrir okkur sunnlendinga. Hvernig leggst svona tímabilið í þig og hópinn? Þetta leggst bara hörku vel í okkur. Við erum bara bara tökum eitt greið inn og sjáum hversu langt það leiðir okkur. Mm-hmm. Og þið haldið nokkuð í sama hópið ekki og frá því fyrra? Jú, við erum með alveg sama hóp, sem sagt, kjarnan, búin að bæta við hana Fanny Lind, sem kemur tilbaka frá Fjölni. Já. Og Kristrún Antonsdóttir er komin tilbaka frá Bandaríkjunum. Mm-hmm. Þeir hafa verið þar í hérna... framhaldsskóla eða hægskól, eins og heitir Já Síðan reyðum við til okkar kana sem heitir D'Andre Johnson mm-hmm. Síðan eru nokkrar farnar yfir í fyrstu deildarlið FSU og einhverjar sem hafa ákveða að láta skóna hilluna mm-hmm. eitthvað tímabil En ekki fínt að það sem komið þarna mitt annað liði frá Suðurlandi kvennalið þannig að ja, aðrar geta verið að spila í fyrstu deildinni og Þögnu því bara, ja, ég menna fleiri liði kannakorna, það bara mjög hjágott. Já. En undirbúningurinn, þið hafið tekið þá nokkra æfingaleiki og keft væntalega í, já, náttúrulega lengjubikarnum? Já, já, við svona, við sérna árangurinn í þessum lengjubikar, en eins og svona ekkert að það verið engin orðið Íslandsmeistari eða byggjameistari í september og oktober, sko, þannig að við erum svona ekkert að gráta það og það hafi kannski ekki gengið nógur. Nei. En... Já, það voru vissulega framfara að skrifa á liðinu, sko, þannig að það Það helst það sem maður vil sjá, sko. Já. En þú ert náttúrulega, þið eru mér mjög ungt og efnilegt lið þarna í höndunum. Já, ég þetta nú ekki, þetta ekki neinn hrukkudýri sem ég með, sko. Nei. Það nú samt alveg letalega miklu reynsla í þessum stelpum þó að séu kannski rétt að skrifa 20 og elstu leikmanni kannski rétt í kringum 20 og 30 að 5 ára. Mm-hmm. Og hafa spilað í Dóminusdeild áður? Já, Íris og Fanny eru með einhverja 150-300 leiki samtals. Já. Og ekki eru þær nú gamlar? Nei, ekki eru þær gamlar og síðan eru með, hérna, kindasmálnana sólegu gíslinu. Mm-hmm. Sem að, með eitthvað alveg mikið að leikjum, 33 og gömul og með bara átt á við, ég veit ekki hvað, það alveg ómetalegt að eiga svona leikmenn innan ræða félagsins. Já. Og svo þið náttúrulega með hana Marín Laufi hérna sem að koma hérna mjög sterk inn eða ekki? Jú, það klímudrottningi mikla er þarna þetta og mun hérna bjóða úrvalsdeildina bara velkomna með einhverjum marbletum og skemmtilegheitum. Já, það eins og Jón Björn Ólafsson orðaði að það já, Dóminusdeildin, hún komin. Já, vámar, það eru gaman að sjá hvernig það takast á við hana og hún við deildina. Já. En svona markmið ykkar fyrir komandi tímabilið, það eitthvað komið eða? Já, það er komið, við erum á svo sem með háleitt markmið og þetta fyrir mig hvernig helst að leggja sem sigran og við stefnum brótraut á þessu úrslutakefni. Mm-hmm. Og en hvað heldurðu svona, hvernig heldurðu að deildin verði í ár, Dóminusdeildinni? Ég held hún verði alveg glettilega jöfn, sko, þetta verður opaslega mikið að liði vera hérna rífast í á hvort öðru þarna mm-hmm. Ég sé nú svo sem ekkit í hendi mér eitthvað eitt lið sem verið eitthvað sterkar en hvað annað en mér sýnist þessi kannski þrjú sterkustu liðin verða hérna Haukar, Valur og Grindavík Já Og síðan verður þetta svona einhver nafli þar fyrir neðan held ég mm-hmm. Þetta verður ótrúlega blóðu bara áttu með þetta fjórðasætin í úrslutakeppnina Já en, Og þið náttúrulega gefið ekkit eftir í því Nei. Ég meina að við ætlum að gefa því og geta annars fyrir heima hjá okkur. Já. En hvernig annars svona stemningin í Hveragerði núna?
Nú erum náttúrulega að koma í Dóminus deildina á nýja leik og eigi ekki vona mikilli stemningu þarna í Hveragerði og hverjum heima leik? Ég ætla rétt svo að vona það maður. Það mjög ekki sjálfgefið eiga liði efstu deild. Nei. Hljóta fagna því. Já. Ef við gera það ekki þá verðum við bara halda áfram að væla og vona þetta komið sjónvarpinu og kaupa sér þó rándýrin aðgang hjá stöldu sport. Já. Og væla sér niður því. Já, væla í því. Já. Já, já. En svona, ef spáir aðeins í hotniðinum aftur að já, þar eru þarna flest allar búin að spila áður í, sem sagt, í dómunastildinni. Já, já, svona kjarnin í liðinu búin að því. Mm-hmm. Við erum með hana Jenníu, Írisi, við erum með Fanni, það Sóley. Allar þessar stelpur hafa að spila hlutverk og Rekina líka. Mm-hmm. Sen erum við ungar efnilega stelpur eins og Dagný Lísu sem er nú bara 16 og verður 17 á næsta ári. Katrín Eik, hún er að verða 17, þannig að þetta svo sem mikil leikmenn þar sem að þið hafi ekki háan aldur. Nei. En ef ég skella á því bara svona blákallt, hverju verða Íslandsmeistari í vor? Þá segir ég þetta Hamar. Já, þá segir þú náttúrulega Hamar, auðvitað. Ég var þó ekki þjálfari Hamar á morgunni, ég myndi segja eitthvað annarlega. Nei. En svona í Hveragerði eru já, yngri flokkastarfi, hvernig hefur það gengið? Það bara í blóma held ég, það búið að vera mikil fjölgun hérna í kvennaflokkunum. Mm-hmm. Og bara ánægilegt að sjá það og fann hefur búin að vera að taka sér hérna einhverja flokka og það hún bara eiginlega liggur þegar að skella í lást þegar hún kemur inn í húsið því að það alltaf að koma nýri og nýri krakkari. Ég vissi ekki að vera svona marga stelpur í Hveragerði til að byrja með. Já. Síðan eru mjög efnilegir hérna, yngstu flokkarnir okkar, mm-hmm. skemmtilega spilandi og ég held að sé bara björst framtíðan að það þetta maður svo sem við erum aldrei að fara að keppa með einhverja Íslandsmeistaratitla en ef við skilum tveim, þrem krökkum í meistaraflokku hverju ári þá erum við í góðum málum. Já. En aðeins að fyrst eil hvenna þú varst náttúrulega með lið þar í fyrra, hvernig heldur að sú leiktið verði? Svona ef ég horfi fljótt á þetta þá sýnist mér þetta að vera Stjarnan, Fjölnir og Breiðablik sem verða keppast en þá komast upp. Já. Ég veit ég raun og er ekkert FSU liðið, ég hef ekkert séð þær spila, ég veit þær eru með spilandi þjálfara sem kemur frá Bandaríkjunum. Já. Ég veit ekkert hvað hún getur þannig að ég fyrir mér er þá, veit ekki, ég þekki margar af þessum stelpum sem eru þannig að það eru náttúrulega óskrifa blað. Mm-hmm. Hvað eru þið með marga leikmenn hérna og hver að gerði núna FSU liðið? Hvað eru með margar? Það er Margrét Hrund sem var með okkur. Mm-hmm. Það er Rakel Lind, Rakel Sunna. Þeir eru með, ég held að Freyja Fandal hafi farið til þeirra. Já. Segjum við þá. Það er einhver, örugglega einhver, eina eða tveir sem ég að gleyma. Jú, hann er móðgist ekki mikið, ég mun ekki nefnum þeirra. Nei. Það ekki hægt að muna allt. Nei, það alveg veit. Já, en Hallgrímur, ég þakkaði kærlega fyrir að gefa okkur tíma og hvetjum alla til þess að mæta fyrsta leikinn sem núna já, einmitt í Hveragerði á miðvikudaginn klukkan kortir yfir sjö og þið fáið Njarðvík í heimsókn og það var nú skemmtilega einvíðin þar fyrir tveim árum Hamar Njarðvík. Já, það þreim árum, já. Var vonandi að bara haldist áfram, kannski bara meira okkur í hag. Já, nákvæmlega. En Hallgrímur, þakkaði kærlega fyrir og hérna hvetjum alla til þess að mæta og segja áfram Hamar. Já, að sjálfsög. Já, takk að fyrir. Já, takk svo leys. Já, við höldum áfram í körfubolta umræðu hérna eftir smástund. Við ætlum að heyra næst í Teiti Örlisinni þjálfara Stjörnuna og svo ætlum við að fara meira í fyrstu deild Karla en það ætlum ég að heyra í Bjarma Skarphéðinssyni og svo einnig honum Braga Bjarnasinni þjálfari Hamars eða það sem að þjálfara hérna Suðurlandsins. En það allan þannig að það heil umferð á miðvikudaginn, það Keflavík Haukar, kortir yfir sjö í Keflavík, Grindavík Snæfell og Valur KR og Hamar Njarðvík Snæf og þessi leikir hefjast allir kortir yfir sjö næstkomandi miðvikudagskvöld. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Vissir þú að við erum með hátt